Bro, yun dam. Sige, nagdidinoron tayo, nagdidinoron tayo. Tali. Anong igid, igid? Tumitog naman lang ito mo. Ano na? Yun na, dito, dito na, hindi manibila. Kailangan na eh. Saan? Ayan. Ay, teka, Ruel. Doon na to eh. Ito, mga pakasyahan ka ta. Nakakarot yung matam. One, two, three. Dag. Di sound na ito, thrill. Napahamakan. Kasi berbirok na kasi. Ito ka talaga, ti trail. Oh. Aray. Kinana, pada pamigsana nga tayo sa sayote na ginatang. Takadang. Oh. Oh, madi. Agsukata, daligan no bigat. May pasubo. Nag-trail day, ko lang, oh. Overnight, dangar day. Awan man ta makasangat kastoy. Awan Ay, day da. No, awan todo na talaga, kaya na, Mike. Kaya na. Nagtoda, wanan. Daman ti uploadan. Awan. Agsukat tay dalig no bigatan. Tuyak, tag siak video. Tika, bro. Duat. Sir, makuha ka. Ini, ini. Kuha ka, sir. Tanggal sa atang. Ah, sige. Ano ko? Dapat eh, spike mo dito ikot pa. Ay, pirmi. Ayan, nakabirok tayo pagkuanan. Ah, sige, muna ka, tag-video ko pay. Ah, sige muna. Pare, nakarkaro pa di napanan tayo di Mugan, ano? Ya, nakarkaro pa kisa di Mugan. Ka, na nagal-al niya dito, pero nalal ko. Ah, sino to muna sumangat? Sige, pare, tag-video. Kaya na yung motor ko dito. Ah, sige, muna ka, pare. Basta naman makurukor. Ah, sige, sige, mabalin. Nabitinak nga eh. Ah, dapat lang ni Roel. Ah, sabi, sabat. Ah, pare, sige. Sige, tira.